ក្នុងប្រវត្តិរបស់បាទិកាវិសាខាក្រុមដើម្បីកូនប្រុសស្រីជាពុទ្ធបរិស័ទបានស្ដាប់បានសិក្សារៀនសូត្រប្រវត្តិរបស់អរិយសាវិកាបាទិកាមានសេចក្តីជ្រះថ្លា นั่งศึกษาในกลุ่มรู้ละอในบุคคลในที่อริยบุคคลนั่งมีสิ่งใดเสียทางคำปรันดมกอคลูนในบ้านที่โกนละอที่เจียสามัยละอหรือถ้าที่พุทธบริษัทละอ นั่งเหยียดโยมตะกุนมิจฉาเองก็สลับบานสดาจะโทรจะหายหรอกหายแต่เหยียดโยมคลาสก็บานสดาปุสดาโหหายจันเตยจันเตยในก้นใจเดียนนะทำเรียนสำนองโปสมเอชยม ประกาศอันเป็นบาทนั้นสมได้อัดบานโหหายปุสดาเป็นเต็มนั้นจังสดาเรื่องนั้นตรวจสอบแต่ลือปีในคลาสปีลูกคลาสอัดบานสดาโหหายต่อปีลูกครูเป็นสมอัดครูสมได้สมบัตินั้นนึกฟังจงกระตุยขนมวาซานิสมได้ในขนมไงนิสให้นำไงใส่อัดสมได้เลยนะการใส่บุญเจตนั้น ในไงนี้ให้นั่งใส่อัดมวยเทียดนั่งสมใจอัมพีอุบาสิกาวิชาคานั่งทรงนมัสการถวายบังคมประชุมใดในปัตรายรามนั่งเอาสิกรายกระดุกเชิดทลายสมถวายบังคมกะนาคุณจักเอาสิกรายกาตรายดอกรายเลยสมกระดุกกระครูปองพร้อมจังเหยียดเหนียวใส่ปรับดังอ ได้บานไม่เจอมาสระประโทสักษาประโทนั่งการได้ยังสระประโทสักษาประโทคือจำใบเป็นดอกปูบังปูกุศลนองสันตานิจจะบะเยนนั่นเองนั่งการนั้นนองสันตานิจจะบะเยนหรือนิจจะขนองคลวนเยนนั่นเป็นเมียน ปูดบังกุศลปูดละอจังเต้ตัวดังอารมณ์ที่ทางไกลมั้งคือปูดละอนั่นแหละเมียนโยนิสาวเมติการะเจดาเนื้อเดียจมรันเดียจมรันอารมณ์นั่นเองเอาบานเตยเจอารมณ์มันนับไปใช้ในกุศลกาลนั่นโดยน่ะ แผ่นใดจังเต็มแผ่นใดนั่งอาจจะยังทับแผ่นใดนั่งแต่เมื่อบานอำเภอดาวอำเภอเนียนตึกแอมหรือตึกเหนาแอมตึกโดมแอมเจ้าดาวสดาวดอกหนึ่งใดแต่นั่งมันไงปีดาวอำเภอนั่งพร้อมไม่ก็มันแต่เห็นแต่เนาะไอ้เป็นโดดติดไม่ก็วัววิ่งไปสรุป โยบโรคเจียบปีแผ่นใดใดไอ้ทราบแต่ไอ้บ้านโรคชมาเนาะจูแต่เองจังใจนั่งดอกปีใดใดอะไรจังทายยำไม่จ้ะยังทำเอาปีได้หรือก็มองปีเดียนเมย์ไอ้เมย์จูเมย์ตัวเองในขนมดานเชิญนั่งจังนั่งยังสักการะไปทำไอ้เจียบจังเต้บ้านจะนึกโยมาเปรียบท่ารูปสำเร็จคลันโรคเขาถับเตะทำเมย์ร้อนโดยแผ่นใดจังเต้นนั่ง การนั้นเบื้องสระประตูศึกษาประตูโดยอัตละอันเตอร์ได้จมรานเมย์บังแต่การนั้นเป็นเมย์บังขนมขลุ่นเคยรูปให้การบ่นหรือสำเร็จให้การบ่นทงคลันดังรัวดังทับทับเตะดังทำเมรำให้การบ่นคือถ้าเป็นเมย์บังจมรานแรงเฉียดในดอยนักกาได้บ้านดังเนื้ออารมณ์นุ่งนั่งอันนั้นมาอุปีเป็นเมย์บังเท่านั้นนั่งไอ้เจ้าเป็นเมย์บาปเอง
khởi nhớ cả sẽ lắng sợ cả bà quên chẳng từ về miền này bà nó lư hai thông lên đằng rồi đằng thọ thập đằng rương hai cả ca mua máy tay hai cả ca khăn cả ca sợ anh chẳng từ anh khởi mục ai quạt năng ắt ba là bao giờ khởi người mua máy khởi người cho chặt thế đấy về đâu cho tha à mua máy à ca mình cho chặt nó về mau pi nè đất tới châu mà còn luôn ảnh về tam tết anh nâng về nơi nè nâng về nơi chặt nông luôn ảnh chẳng chẳng bàn tha dân dân tư chặt tốt à rầm rồi mui thằng cái nó đôi thèm đây chẳng dân tư phật tốt nông chặt chẳng về mình men rương mua máy tao cả hai rương sập rương mơ bốc mình bàn nâng bên nơi không nè đất tê ở thế bên nơi không chặt bao giờ nhé để cả nay dân dân sinh xong à mua máy tao cả hai à mơ bốc nè đất tê mình bàn nâng mơ để chặt được mang mơ để chặt được sập nữa anh nâng bên nơi không chặt bao giờ nâng dân cho tình xong rưới rưới được thấy dân tới đồ phà nâng ơi mau chỉ mệt ta ơi mau chia sự đây sinh đo mau chia sự đây ngóc ơi miền bùi nâng chân trở về tới hay dân miền chùm nưa chưa chết tha bất chuyện chẳng mến dân chưa tha mà rương ba rương ác rồi sao nữa về mình mến nẹt đất tây tình chun mà ao ấy về mến nơi không nẹt đất tây hết rồi mình khơi bốc rốt cho không nề dân cho tận nơi không chặt dân ở thế mày nói chuyện đó về ở mến anh đang mau bị cay mà châu không khôn giờ nghe về miến mê sờ lạnh mê sờ ấp nơi không khôn là bao giờ nâng tay mà đo chẳng á đôi chị tha mê đầu viên nơi không bình đầu bịch nâng chẳng thông tới rất từ đầu viên tới chặt đau tới rất từ đầu viên tới hay là thật không đây nâng sắp từ đầu viên chẳng mấy cái đau từ cái sâu bàn mà sẽ tập ảnh chẳng lời dân tha là viên nâng về nơi nào bên nơi không bình đầu bịch ai nâng ơi năng được cho nên đa từ dân sắp xa vô đăng chân tới dân chia sẻ là đầm bay thành xong bụi bẩn mê bẩn nó đến cứ vô thì xong nhận sika ra cái đây mà đây cái đây sạch kia cái đây à nó nghe sạch thật mê bẩn nè vô lấy dân từ nó dân dân sờ bài cha trai để dân bàn mà sờ đập thua liền thua nến cứ đầm bay bình đọc bụi bẩn mê bẩn năng đợi chị đây sừng về đợi chị đây chia sẻ là năng đời sạch chỉ rất sắp rục bậc ca đời cai thì cha chặt năng chăm tay đến năng ngàn cha na đời dân sinh xong mẹ bon chẳng bàn đỏ tới bị bị đôi chụp hết chỉ đẹp xa chẳng tập tu bài tập nông chừng này ấy có cua đo ca bò được hộ được bò nâng cứ thắp ra prà bàn nào bị hết chỉ đẹp dân về là o xa năng ngay cho bậc thầy chỉ dạy năng được ở xa tế tập bỏ đi sót ấy vì do mau khi phải thắng rồi đó rồi cài dân được phải lại thủ lý mọc cột đẩy mình ai cứ kết dây dân chặt chồi nó và từ chim miên mây râu các trong tập năng bỏ đi khâu ở cài tế rồi cài dân được ở xa năng chẳng là rằng là mấy thầy chỉ dạy năng đôi chia thành đàn để chặt vào dân chẳng và thật xa thấy dân tập tu là trong khi thắng cài máu cứ ai chuẩn bị prà ba năng năng về miền vô thì xong để thì cà rạ muối chùm răng à rom lên ăn rồi cà tê chia sẻ đây là o đôi từ sau nạ tiền nạ sơ nạ mê ta nạ cả nạ nạ kia và ni nên chẳng tận tay bao về miền ạ về chia làm với nhở nên ở tê rụp chùm lên thành rô khảo thập tệ nên tôi chia dạng na rồi đó từ mình ai pra ba nê chỉ được bỏ đây mình là o đây là khổ nằm ở cái đây say mong cái nông sản đàn nên màu tí ấy màu tí thì miến à vị chi ở đây vừa ở chợ những say mong màu cờ tự tu đăng ở rầm hơi cho miến thì đây say mong chẳng riêng nâng cư dân trời sắc xa tự tam sự hiệp này thuộc kết đại miền nông di vật bây giờ dân tới nâng ấy cứ chỉ phản nha để dân vừa đắng để nông phải khô rồi bỏ ra đại miền thực thi bằng đại chỉ tham chi với ai dân ban đồng co luôn đó để nông phải khô phải hiện này nè được chưa ba chỉ ca bị xa khè chân sạp sẽ viên vây đến ban sinh xong ba đồng mây ban sẽ đây phật na ở cả đại chu hai tam tam ti mùi sai hà cảm mà mình lấy nông sắc na để bệ sĩ ma sam put tạm từ một thời gian nâng đây bàn nơi tầm này nhất đến bàn nơi tầm này đây cầm pool
lơ u ba sĩ cao từng lai này khang ao tây nó năng sa vị ca năng u ba sĩ ca năng tia vị ca năng dạ thị chăng vi sa kha mê kê rơ mê đa năng bây giờ chọn sâu tờ ba sĩ ca vi sa kha tề muối ê tạ tẹ kém thi cờ vế mẹ mẹ sa vị ca năng u ba sĩ ca năng tê dị cà nắng dạ tì tàng vì cà khá mẹ kia là mẹ đại mẹ vì khẩu đằng lai bộ xa dị cà rồi bỏ thật hạ cực cùng bố lơ hộ ba dị cà đằng lai dạ ê cà tê kẹo nắm này khang ao ý tiền tê dị cà nắng tiếp cứ nửa lỡ vì xa khá mê kia rẹo miệt đà này. Cứ kìa mặt đài để miệt câu chú mô mê kia rẹo chẳng vì xa khá nó chú mô thả mê kia rẹo miệt đà nơi tế đài riêng nơi bị thi mong cơ ca nâng chú mùi nâng bọn nó vọt tập nạ đại chi bát đồ đồ bát mê kê rê sĩ thay nè trăng sa vật thay nâng bí thi nâng cực rê nha rô ngay để mà nụ ưu ai nê thân nông trăng sa kết nâng châm ngay trăm bí dôi âm bí trăng sa vật thay nâng trăm bí dôi sa kết nâng trái phơ đồng nai âm bí mẹ cái thẻ đây mình bên đây mình tâm đờ cầm xa và thầy đây nơi cầm pì rồi tiệt nó có chạm vô cái lại nhân an cho sáng thì thùng thì sập tới còn miền thì cái lại như lúc này cứ cất cái kềng tới miền chùa thả xa kề nằng riết chậm sập rụp tầm o đến mà nếu đại trời phơi đầm này tới ta một ba thì cao thì xa khá nâng mà chất prôn tới cho ra mẹ nà đòi bởi lì dục nâng để bật lại mình trời chân đầm này tới tầng o tầng mẹ kê rì thầy tầng rìa chi tầng rìa chì bờ rò mà sọc rục nữ mong bì cọng xa là thầy hơi nâng nẹ để mà chất tới ta ủ ba sĩ cao xa khá nâng bộ sạch trầy đại trị bò rùa bò ba sĩ cao xa khá ý cho ra nâng nâng tăng tay nơi bê đại lì dục nâng cho nên chê sĩ thay đại trị bây đà nâng bàm ai ủ ba đô côn sầy nâng cả đại lô côn sầy trầy tầy ruột nơi nông tập cầu ở đây mình ao và đọc vàng nông ca ao và tạp nấm mịt kê là sự thay đại chi bảy đà khmer nấm nơi vật tục mà khang nấm có ban sẽ đọc đi tân ập vô đấy mịt kê là sự thay ập vô nhưng tại ao và thì càng xa khang sẽ đọc vô tầng ốc đấy vô tầng ốc nấm còn là tân nha và nấm nhân khơi là khóc như thế này bà nâng pro cho nên chơi sẽ thấy ban trạc đo con sợi nâng an đại triệu và đọc vàng nâng mùi cứ xong ơi con sợi nâng cùng ơi nằm phơn bị nòng tre chân tre cài và nắng với ba thì cá vô lắm mệt kia được thấy ấp vô ấy vô khóc rồi vậy nâng ngày tí tí xong ai còn xảy nâng công nằm lên tí kháu chôi mập nông phát đe ngày tí bầy nó cọc bầy ai đòi bậc quơ đè ai tại phần nông tí buôn mình trời ai đòi bậc quơ đè mình ai tí bàm cọc bầy ai đòi bậc quơ tiền đè ai tiền đè mình ai tì bờ muối cặp bay ông cây chè sọc tì phần tì cặp bay bòi phô chè sọc tì phần bay cặp bay đê chè sọc
tì bầm buôn cặp bay bầm ra phơn nàng tì đam cặp bay bồi chia sầm pe tê và đa khănong pe bận năng ông ba thích ca visa ca đọc bàn vô dịch đây chẳng ông ắt miền bỏ sài ấy tới tiệt thế nữa đọc bàn nữa bật lại nó có phơi tầm này trên cây cờ rục li tục mà đai đòi dịch đây cờ rục phơi tầm này từ cằm tiệt tật cầu hàng thứ đây cứ khực cứ khề nha mấy kia để cho thấy khơi mà nuốt tới chân tới dễ nuốt bị nát tới tới chân mấy nuốt lại tầm ăn tới tam vì xa khan đại chỉ còn từ xa được đâu lộc sẽ thấy nắng nát dễ tới chân mấy dần dần nên anh chăm thế đâu đành đành ở vụ ăn tầm lập tới vinh bạn ở ba thì càng xa khan này nắng bạn khoát khoát tục này thằng thà ở nhà thằng ở nông thôn cho nông ca chân chân ấy sạch nơi lề nhầm rạp rồng mấy cái được thấy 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 phải ở miền anh chân ngủ tới tràn này cho tới trong ta được thấy ba chỉ ca xa khá là ông chô là con được tay chân nàng bẹ ai từng ngáo quá ai nâng mình tên điện màu chết tê bạn đăng thả mình mên sắc chẳng hậu mên tên tên để mơ tới bị chẳng ngái cứ ạc đăng hay đăng chẳng ngào ngào không mơ tới cứ khơi sắc chẳng ngào chẳng để mở đòn để cho mà chết bạn đăng nâng ba cái ca vi xa khác để ai nâng em và cọp đòi dọc sẽ đẩy cho tới khả năng trong xa và thầy mẹ sẽ đọc trong xa và thầy trẻ to và tu nó chết tôi đăng thà ba thích ca vi sa kha nên chia tập cô nệ miền bát độc sơ đâm châu tập đó thì thấy nệ nệ năm thì đi vô bình na ca cho áo vô ba thích ca vi sa kha thì tìm rừng nệ để miền bon ban phơi tục mà hao với chết để nấp hơi với chết để thôi ở cái nấp hơi áo ấy nè nặng nệ để áo nó mềm nệ miền đôi ông ba thích ca vi sa kha thế và nếu với chết để nấp hơi chẳng vô ấy tay chun nữa tôi chỉ thực bài chất trong vô bình na ca vô chìm đu nâng tự chùn ai đó ủ ba thì cà tiền nào nâng cái hai tâm mình đu miền nằm nào ấy tiền nó thì khơi cho được trong ao ấy nó thì khơi cho được trong chùn nâng chẳng ban mình đu dân công cho được khăn mít mít cái mình nực hơn anh chẳng dân được qua hôm nào ấy tiền nó thì khơi như cho được hay tề nâng bờ nực hơi trá là nó mà cái nực hơi nực hơi áo thì cái là hay từ chừng cá giờ ọt nới thì nực hơi áo chẳng ai thế màu vĩnh dịch play chơi lên chọn áo chẳng có tình liền chứ nâng dân công khăn nâng ngả na nâng này nó không thử bọn ta dân bàn chìa mà nu hay bình năng cổ là môn nó hay chìa bu chìa đa tôn mùi đầm bê dân bằng pinh thì đây là o thế năng dương tầng ơi cứ để sai nơi đây dương tầng để ai những ai chỉ tầm khăn để dương tới sắc xa ở chơi hay phong về nơi không luôn dương năng tới bàn cà rập an vì nhận được tây tịch sai nơi năng giang na giang na đâu bên đây ở ba thì cao xa khá đến tình chu là chậm luôn đứng từ lót tới từ lót nào năng cứ mình ao tới mình chặt tập bay lề vô bị nẹt xe nó ao tới nẹt xe rồi chân tới cứ nẹt từng óc nên nó tập bay chặt đó bay chặt sờ lạnh rập an ủ ba thì ca đi xa khá nè thấy ủ ba thì ca đi xa khá sầm lên thì rốt hết tiền người dây tới chầm mũi nẹt đặt tay nó mình chầm bua thì sầm lên thì rốt hết để sầm đấy nó tuôn luôn tiệt nằng nẹt na để cu hai bon cọp bon nẹt áp ôn cọp ôn năng bị sầm đây nó cua xăm na sầm lên có bị rốt về cha nó có cua xăm nè trong sao được thấy sờ lạnh ở bàn thì cao xa khá nè năng hay bàn tận đây làm tì ngày mấy kia được thấy riệp chậm vừa bị thi tròn cà cồn năng
tròn nơi ai tiệt xuân ai nàng miền ban từ đất chia ra nàng bị khọt xong miền bờ cốt chia từ thiên ấy đến ở cái vật chết từ quân ấy nó có bán co sang hơi nữa bộ lục chư thầy na từ bên nông quan ban xâm ra chư bề đây bậc quân môn u ba chư ca vi sa kha nàng nàng hay còn miền thì đây chia ra co sang vật chết từ quân ต่อบรรดาพระโหดมาภิกขุสงฆ์ก็กอกกอในวัดเจตปุญนำครองสาวะไทยนั่งปันตายเมเกเรสไทยก็บานเตินเชิญผู้อาจารย์นะอาเจลกะไตรมาทะเนอัปสมปวดนะนั่งปรามรวยเนี่ยแล้วนโนโกนโนโกนะเรียกจำเฟ อาหาโภชนตนัตตนัตจบเรียนเอาผู้อาจารย์นั้นได้กล่าวสมควรถ้าชื่อพระอรหันต์เลี้ยบ้องเอาให้อดเรียนจบจําเป็ดไอ้เจสมใบจะสมเรียนเป็ดนะหรือจะก็แบบจับใจเอาเกตให้โกนตะสามาถ้าเอาให้มาตะเกณฑ์พอตาหาดอกพระอรหันต์ บาสิกาวิสาขาเจริยสาธิกาเตนัยกรันตะลือตะเปรหะอรหันต์ปัญญัปรุตเรมาเพลนนั่งนั่งไอ้ดานมัดดาสับตะเคิงจังเลยสลังกังนะเคิงทานเนี่ยอ๋อนี้อดเมียนกาเอียนขมาเองจังเมียนเปรหะอรหันต์เด้อนึกนั่งจับจังหายกับบ้านโตเนื้อเปี๊ยโดยจิตใจเดียวยังเปี๊ยนั่งแต่เดียวเอาปกเมน ถ้าลูกอุปปุกให้ปู่ได้อดเมียนให้ได้เอาตะแปะจังมาถ้าเปรียรหันเหมือนเพื่อการจะมวยจะหลับได้เจ้าลำเนื้อทานบอกลวนได้ปู่ใจเป็นโต๊ะเมื่อกี้ใครมาจอดเตียนลูกจะใช้ควักใส่หน้าเธอจะโยใส่กาจะในจังมาคือจะ สาวิการบอกประสัมมนาโกดอมลูกจะใช้ชับเป็นเป็นจังที่เตะนั่งมาชับเออใส่กาเกินได้เมื่อเจอจะใช้ก็เกิดท่ามันใจเป็นได้ไงโกนตะสานั่งนะได้เตรียมจะเตะเป็นนั่งใส่แต่เมียนกิจการใส่ไว้เตรียมเมียนขนมปีผมใบเนี่ยจำนวนสมเร็จเดินโปร ท่านนั่งใจสิทธิ์ให้บานเป็นจูนกระดมปีผมใบเนี่ยแต่ยุลกิจการชราหน้าดำไปวินิจฉัยก็ได้แรงโลกรสไรนั้นเมียนข้อกรรมชกรมไอ้คือสัมยาจะมวยเนี่ยนั่งจำลองสลายนั่งจับตัวผมหกไอ้วิชาคาโกนไรนั้นคือเตยเอาจะดมปีผมใบเนี่ย มาตามวินิจฉัยก็ได้ไม่เกิดใช้พระองค์ต่างอ้อให้ไม่เกิดใช้นั้นมันอายนั่งปัญญาอุปาสิกาวิชาคาบางโดยเงี้ยเงี้ยเย่ไม่ต้องเป็นนั่งก็เวรกระทำเตยปัญญาไอ้ดาวเตะบอกเนี่ยต่างอ้อนั่งเนี่ยก็บานโพลทั้งลมใจทำมาได้ทำเองแต่ต่างอ้ายเมียนกิจการคลาสก็ดังเตยกิจการคลาสก็มันดังเตยสมลมใจในเสียงจ้ะ ลูกจ่าใจก่อนนั่งบ่อยโพกรุ่นหายก่อนก็เป็นจูนเต้ลูกจะเทยก่อนก็ปีศาจบายในนังเพียรเนี่ยแม่แม่ผู้บายยะได้เรียนตัดแต่งนั่งนองไงมงกุลนั่งจับจับเพียรเนี่ยมาบ่อยโพกเช่นเต้ผู้บายสการชาค้าดังท่าผู้ใจเต้เอาให้กับบ้านเจนมาประเมิดบัตรบรรดาตกเมย์ ดูบายโหไอจูนตกยังให้การแผลบ่ตอนตายแล้วนะไอเป็นนักเรียนพิเคราะห์สั่งได้เรียนบรรดาจีวรมุ่ยอังนิมนต์บรรดาบาทมาโชว์หมกเตะบาสิการิชาค้ามันปราบเตะกระเดกเกจจังก็หมายบังก็หมายบังโลกตกเมย์ไอกวาดบานเคินที่เขาสั่งโลกตกนั้นก็เคินโลกจะบาดเจ็บ ก็นั่นก็เทิมเทิมกับดักมุกกับดักมุกเทิมเทิมพิศาบายแต่ก่อนจังแต่
anh chẳng một ba thì ca đi xa khá có tôi tới lộn chá xong lộn chá như muốn tới mộc cho bục này khi mà chá nâng qua cho bà rùa bò rì thuộc à hà chá nhưng thật tình nâng mấy kia rồi sẽ thấy đặt là bà rìa cho chọc bò rì thuộc nè phụ ấy mà vô bài nâng ta dân chọc bò rì thuộc á hay nằm kia chặt đầy nền chừng rảy nền chênh á còn mọi nơi kia dương mà thay dương bò rì thuộc là mỗi ít bạn thì càng giả khá mình dễ chăm tiện lại mỗi thì mình dễ thả hà chà nâng ấy gọt nó thả hà chà nó mới là mỗi nè nền ai chứ mình nâng ạ mà tệ đưa dương tròn ban ạ chỉ mùi mục lộ mà chà dương tròn ban tên mà lấy mà thả ở dương bò phụ để mỗi dương tròn đầy ban ạ tên là ai chặt chọc chân nhá nhằm ấy khả năng tên nó ngọt miên là nà mà bạc bò ủ bà thị cá tới sẽ khí nè bò bà thị cao xa khá tình ngọt nó miên là nà màu ấy bà thị cao xa khá tha lộ tốt nhằm chạy hình nó mình lên nền công thể tia xây dự ra xung tì cực bụng tật màu ấy chê mà nô miên tật câu lắm miên mai miên ấu á hay nhằm chạc màu nó có miền lâu có đồng bì cầm bay nè màu bì cầm bay thật câu nhằm chạc miền tộc ấy có đồng bì nâng bì mình hay tộc nó đồ của tộc của bạn xong mình dám nâng ở tộc bơ nhằm chạc rùi thay nếu nâng dễ trở thật cực nhắn chẳng thả hai là hai có đồng bì nâng mà đồng tiền đồng nó lúc sẽ thấy cái thằng nó này mơ tục nèo nó nè rồi chặt nòm nèo nó ở trên bị tiệt dân ra mà tha dân bòi phục lên một bán ở ban cái cao xa kha nên anh nè đồng tiền nó xui thả nèo cha tịch cho nó mềm rứt hay ở ban cái cao xa kha nèo cha nên đại tư chủ mui nâng ubhāsika sākha nó tiền ấp nên là đa thiên hay ubhāsika sākha tha nèn ấy rọc rồi còn nữa nữa sập hay tha mà chặt sợi rưỡi chỗ vải sợi ấp nên là đa hay nèn ấy cái rốt ubhāsika sākha nó nâng cái đồng pi nâng cổ miền bẹ khu sầm ubhāsika sākha tha tam tịnh tam tết nhom mình ban tôi tha lộc tục này nâng pi sa được muội nè nhom tha gặp cầm bông theo pi sa ha cha nâng đời xa miền bị khổ đời miền bên ở ba chỉ quật mà bên ba ngày lộc tục này quật khơi nhảy quật ấp miền cái đây chỉ đẹp là đã ba ta lộc mà cha nâng thế chẳng nhom cất hơn thà đầu của phục này nó cất vì xa à hà nó cứ chia phơi rồi bóc bầm cha để quật bàn phơi thì buồn mau nằng à hà nó cứ chia hà rồi bóc bầm cha nằng này để chia này để tá khi mà miền thà quật thì xa là muội nè chẳng cái đồng tiền nó chẳng lúc sẽ thấy miền bàn từ khởi tố rồi bỏ con thật xa nó lại ná ta lúc sẽ thấy miền thịt đầy khá khăn nông rương ở vậy tới ta bà rương chẳng có hay để cho phần tay nó dục nó sai mảnh cảnh đá là triệt nó thời nền nằm khí khí tới khá rồi sẽ hầm đăng thật thử ấy dê thật chắc cũng không mấy tiệt nâng dục nó sai mảnh cảnh đá là triệt nâng mê lê đã chỉ mê được bó xe hạ chỉ nấy nó với cả con bà thì cả xa khá đăng chấn mình áo phơ mình ban anh nạch sạp nằm hết tới chui mê lê nâng cả con đang ở đó là triệt chui xâm ra con ơi mê lê nó nế nâng ơi mấy ạ đăng cả thơ ấy nó chạp cùng hoa con xây nâng nằm hết tới thơ ấy khảo chê anh ở ba thì cao thì xa kha tập chân tề cái đồng pí cái đây để tiệt tề ta bởi chân nên tâm tay nó
một lần máu nó một lần máu nó ở bụng nèm nó trả thả mấy nhá có máu vô phương vì khả năng tiết tới khả năng mấy nhá mình áo vô phương tới khả năng mấy bơ nhiệt chất khám rồi luật phương ở về ớt mến áo vô vì khả năng tiết tới bán cái đồng tiên nó xua bán cái trang xa khá bán cái trang xa khá và bán bỏ sài ra mình cũng đã vô phương đập đam bài chân thế thì cái đấy nè càng nà bờ nhằm mà cha này nè bạn đăng rương mình ở bảo phục mê đăng rương mình ở bảo đại mê đăng rương mình ở bảo đây nè mình trở vô rương mình ở nó tới gì vậy.